Þetta kom til út af því að, af því að við erum hér í Neskirkju og sér að Tósíki er tengdur við Neskirkju, að þá var ákveðið að byrja hana annars um kvöldsbæn á þessum degi í dag. Og þegar við fórum að tala saman um það við Tósíki hvernig við gerðum þetta, að þá sagði ég við hann að við finnum sjálfsagt að við myndum syngja japanskan sálm. Af því að við ætlum að minnast á þar hörmungar sem að hafa gengið yfir í Japan og sérstaklega þeirra áhyggjur sem við höfum af Kjarnorkuslysinu og öllu slíku. Og ætlum að sjá myndir og bara þess að færa allt sem að nær okkur, þá er svo gott að syngja. Hugsun á bak við sálminn er þetta að við, alls konar fólk, við tökum höndum saman. Tökum höndum saman og við horfum á kross Krists sem í eðli sínu er brú á milli manna, brú á milli himins og jarðar, brú á milli lífs og dauða. Og með þennan kross fyrir augum að þá göngum við saman og við áköllum hann að sýna okkur veginn og að hann er sjálfur vegurinn. Það er stuttum máli sem sagt. Með inntækið þessu fyrsta erindi, það eru sjálfstöðu fleiri erindi saman. Kannski einhvern tíma fyllingu tíma að sveita til.